APHLC Women Wing Central LA Committee ahin pen jon pho aputhak mei kangni. Uma Harapati alongri along pini nini kechok muluk keterpon. APHLC Women Wing Central LA Committee ahin pen jon pho aputhak mei kangni. Pini Phre chiklo niphai 18 arni Diphu APHLC Women Wing Central LA Committee ahin pen son pho aputhak mei kangni pon. Mei kangni pon along so-arlo atum video langno kaselam ington nangpo lapen kechokche kedovek atum aphan ingsaivek nangji pusi pherangke atum athengno lamthe jaipon. Diphu pen Heroskin Bey report, North East Pei News. Engserang non, engserang non. Engserang non, engserang non. Itum ta amethang methang aning che-realize thepo. English asar lamthe kipu do, self realization is the source of a better growth. Inut aso-arlo atum jongsi amethang ne chokchedetlo, ne hingno-daklo, ne sa-urturlo pulote lang kachinglu-et le kangthir-et kemesen aketer kekak asonthot aning arlo sitame hajel pen pachematha nang. Jongsi lahai culprit atum aphan, rapist atum aphan, viral video atum aphan nek ingnang haihe pulote nelitum APHLC aso-arlo asong atum ke ingtontelo lapen libuk libor non sitame joho kecham keche arve kejang dodapsi labangso pandal ta nelitum hiki aduli kachirungsi nelitum labangso pandal ta nelitum kachukim pon. Lasi ington nangpo lapen viral video atum aphan nepvek nangpo lapen anpar sitame land patta inglong aso lapen Karbi aso atum ansi land patta kelong chot nangji. Ha British adin akai pen sitame ilitum aphan nangkepikang alongle lake 20 paragraph ke lake tribal areas. Lasi so-arlo atum a-Karbi atum bang kengsang aphan kedo pen longle apatta la kengsang amen ke lake cancel vek nangji lapen ke land patta ke kengsang atum aphan ke pilongle aron ta do. Thihek pen Dima Hasao, Meghalaya along Khasi atum jongsi, Khasi api jongsi kengsang aphan dokok pulo tangte haladak ke Khasi api ta a-Meghalaya chedo longlelo, Shillong chedo longlelo, lake ha kengsang along do nangpo. Aron biserang on ladak ta Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sar Tuliram Ronghang aron biserang on. Kengsang aso aphan kedo a-Karbipi ke ladak Karbi Anglong East West Dima Hasao along sitame adim ke ladak ke chak thekthedet nangji lapen ke Shillong ason, Meghalaya government ason ladak sitame aron selam serak non. Rong asar, rup asar, phumen phulok, burjimen, SGB atum pen chingvai serak ra kengsang atum aphan kedo atum an aphan ke la longle patta ta ingthan-et nangji. Athema ilitum anglong ke lake sa-urtur binong lo, kengsang aso atumsi nangcherai laplo, lasi non amat action en serak non, non amat nelitum ke la long nangji, la nelitum answer long nangji, nelitum chechak un-elo, lapen nelitum ning chethang un-elo. Isomar idet ilongri ta lason jongsi ilitum bang kehingno along itum charlidun pulote adon pinsi ladak ke akehingno si vang-etpo. Si methang so-arlo atum sitame chematha lonang, ne chokchedetlo, ne hingno-daklo, ne sa-urturlo, ne chepamepo, ne chepachokpo pu. Okarjang atum non, sarpimar atum non, apenan chiri kang-et, asomar chiri kang-et. Alanglitum ta amethang ahem chevang ra ladak chedo serang non, chedo thip non Karbi Anglong. Lasi so-arlo atum aphan ke nelitum ke raikom pivek nangji lapen ke SP, OC, DC atum ta action en serak non. Asong asong atum sitame chesong onglo lapen ne duk onglo, netum kachesong ko-ansi chesong lang nang ma? So-arlo asong jakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. So-arlo asong jakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar sir pihai nang ma? Pihai nang, pihai nang. J I Kathar sir long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. So-arlo asong aphan rai. Uma Harapati alongri along pini nini kechok muluk keterpon. Karbi aron barim mate hako pen aron kethekpon Karbi Anglong arat botor bokan kemesenji aphan Karbi Rong Arak Ronghang Rongbong along botor bokan kemesenji mate keso ke-un-e atum nangkepajap longledetji aphan Umaharapati alongri along mate aha betin along volo keter asai kapadopon. Sonsini Jang Karbi Anglong lakha throk Bithung Rengthema constituency keparlo Kolonga Rongminder arong along Imbe Umaharapati alongri Konghabe ahongjai along volo keter kapajutpon. Labangso along Rong Arak pen kevang Arnam pharo atum aphan patuve ajo kachehut kacheput along Arnam pharo atum pen bining asengkan apharman inghun ki-ik inghun kelok kapelongponji aphan pura hirjume hangpi tekang. Lapen Umaharapati alongri along kelongpon kopipi loma sangtum hamtum tangka maha kachirung kacherek kelongpon anke pini Arnam pharo arideng pajirpon. Lapen alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. Lasi non abangke akaprek asai angdeng le nelitum kedengpon kali. Bothe isi Arnam pharo atum ilitum alongri aphan isi alam nangpachinilo, longri arlo lam lun do-an seta ba adui ahoi alam pen danglok seta bisar kedar alam pen danglok son ko-an loma nanglitum Umaharapati alongri arlo akam alam kedo-an bate nanglitum Umaharapati alongri sa Habe amei pen kemangpon ason kopipi si kemangpon ma pu alam do-an seta mei along ke alamthe pen abangke keklang kengai nangnelo pusi kipu. Lasi laso alam ateng nelitum arjulo. Lasi pini pen abangke ilitum Umaharapati longri sa Habe amei pen kemangpon pen prapjin pen Arnam pharo atum aphan kachiningridun alamthe aputhak neli alamthe abangke thanthelo. Dak tokjir nelitum la Umaharapati longri sa Habe amei a-committee pen mate bidisar longri habe atum pen chedon sar pen labangso ketokpon alo mate ilitum a-register abang Ronghang Rongbong Rong Arak puli pulo alangliphan mei Hemphu aphan ilitum Umaharapati longri sa Habe amei ahin pen pini labangso a-register mate ilitum Umaharapati longri sa Habe amei atum aning kehang alamthe aputhak pini aphai labangso register abang Ronghang Rongbong Rong Arak mei Hemphu aphan nelitum ahin pen pijirponpo. Habe kong ahin dale pajirpon. Habe kong lapen president lapen longri secretary ahin dale pajirpon ala sara lote. Kapo ot ala camera. Te olo itum pini Phre achiklo tarik 19, pini 18 pen ini a-program ke, ta pini 19 pini dak itum Umaharapati alongri along itum bang Arnam pharo atum Pinpo Rong Arak pen bang Arnam pharo atum volo vosar kapangri along. Dak ke volo vosar alongri kali, itum alongri ke seta dak ke Himphe alongri cho. Tame itum Himphe pini Pinpo Rong Arak Arnam pharo atum aphan recho bangphli kethe bangphli ahukum pensi nelitum Uma alongri along habe bangphli pen bang throksi do, habe bang throksi do, nelitum Himphe pini lodunlo. Lasi nelitum pini Himphe lodundet aphi ke aphi puthot Arnam pharo atum bang hadak botor bokan, botor sarpo, bokan sarpo, kakli sining kepu longle kepu, sining kedar longle kedar, Arnam aphansi bang hadak sining, Arnam pharo atum bang hadak mo botor sarpo kakli along bang horon jatangpo, dak itum Uma alongri ta ihun kedok arve kedok dopo pu abang Arnam pharo atum nanghoron pitikanglo, nelitum ta Arnam pharo atum aphan chorodunlo, nelitum ta ansi nelitum ta Umaharapati alongri along nelitum dak ihun kedok arve kedok longponpo pusi nelitum Arnam pharo atum aphan ahai chohangdunsi nelitum pini dak Umaharapati alongri along pini Phre tarik 19 arni pini dak non chopo junpo, ta Arnam pharo atum bang dak pen hanok bare alongri damthupo, la-anchot. Neli men abang ke ahoklo, nelitum Umaharapati alongri along ke neli dak Uma Habe kong iklo, lapen neli men abang ke Imbe Uma Habe kong lo, pen nelitum Umaharapati alongri along ke nelitum dak Habe kong iklo neli, lapen neli kedo adim abang ke lake dak Kolonga Romindar Ronghang arong, neli daksi dolo, dak itum neli hem amat do dak ke, dak ke neli hem amat do. Uma alongri along nelitum volo keter khangke pu ahormu abang ave. Khang. Bonsitame isi ni pu Arnam pharo atum pen kachingvai chetonte bichar bichar arjoni ba sini kan, ni kan ini abang ke itum khangkedet le, sitame itum pini abang ke itum janon Arnam pharo sok pen chingvai chingsai pen keme kechok nangji aphan pen itum sokthe sangthe mini lapen itum alongri ta keme kechok nangji pu pen itum chingvai chiton pensi itum pini, pining abangke itum khanglo lapen itum pining an abangke itum aron ateng niyom nihat pen itum klem ponlo. Itum la Umhar Apatsi Longri Sar Habe Amei ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lapen neli pini pachinidun alamthe lahelo, tuvi pen nelitum la Ronghang Rongbong Rong Arak pen Arnam pharo atum nelitum Umhar Apatsi alongri vanglo, nanglelo lapen alangtum tuvi jopangthang kachihut kachiput nelitum longri committee atum anta arjudun longlo. Lapen kachihut kachiput ateng punde pini abang nelitum ning aronglo. Athe alanglitum Botor Sarpo Arnam karkliji aphan, volo vosar him phe-e kapangriji aphansi alanglitum vanglo nelitum Umhar Apatsi alongri. Lapen nelitum dak ongdung abangphu bangphi Karbi aman peng edo pen danglok pini an chetongdunlo lapen pini abangke nelitum alanglitum Arnam pharo arideng him phe-e tangka maha sapsovet pusitame itum ning arong pen lutdun longlo. Lapen isi ning karong abang lahelo, tuvi alanglitum kachihut along ta pining abangke nanglitum Umhar Apatsi alongri abang ta inghun kedok arve kedok, inghun keme arve keme, botor bokan keme, sokthe sangthe kemeji aphan, keplangji aphan, kephiji aphan, labangso nanglitum alongri aphan ta hirjume tuvi jopangthang alanglitum nanghangpilo, lasi nelitum Umhar Apatsi Sar Habe Amei pen ta ning ingsamlo. Lapen pini abangke him phe-e abang nelitum aphai abang neli than akhedetlo, do-an pusitame Arnam pharo arideng nelitum Sar Habe Amei ahin pen lutdun longlo.